Muli bwanji kononse amene mukuonera program yathu ino? Dzina langa ndi Irene Moyo. Mwa nthawi zonse, leronso tabwera ndi nkhani ina imene yachitika ku Nkhotakota, imene nkhani yoti paja timanena nthawi zonse kuti boma, malamulo apa boma pathu pano, apa dziko lathu pano, imene kuti kulibe ufiti. Ndiye izi zadzakambanira kuti mkulu wina wa zaka 46 amene ali sing'anga ku Nkhotakota kumeneko anayitanidwa kuna kuti akagwire fiti pamudzipo, after anthu ataona zoti fiti yavuta ndithu pamudzipo, kuona kuti kutamba anthu akufa mosakhala bwino, zosakhala bwino zija. Anapezena kuti iwowa anakayitana sing'anga, kukayitana sing'anga ija kuna kuti idzigwira fiti, iziyenda khomo ndi khomo, agwire amene akupanga za ufiti pamudzi pamenepopo. Ndimene amagwira ndithu, mwagwira anthu fiti. Ndiye zoti nthawi zonse anthu akudziwa kuti uyu ndi fiti, amaotcha anthu ambiri, amapanga zipolowe, kuphwasula nyumba yake. Ndiye apolisi atamva zimenezi anapita ndithu kukagwira sing'angayo ndikumutsekera mu selo. Imene atamutsekera muja, imene mukuona pa chithunzipo, anthu ndithu anapita mmene kuja kukapanga maphokoso nokuti amutulutse sing'angayo, chifukwa chonoti anamuyitanisa ndiwowa anthu amudzimo kuti akagwire fiti. Sanga kupolisi amati kulibe fiti, kuli mlandu ujeni, malamulo athu amati kulibe fiti kunja kuno. Ndiwo anthu azipanga izizi mwa iwo wokha kuno kuti agwire fiti, zinanga zitasautsa pamudzipo, zitasokoneza, nakuti iyayi, atopa nazo zinthuzo, fiti igwidwe basi, ichitidwe zomwe zimachitidwa nthawi zonse. Izi zimachitika kwambiri mamidzi ambiri, nkhani izizi ndiye zimachitika zona kuti ayitanise ujeni sing'anga adzagwire fiti. Sinakakana zonoti pamudzipo zambiri zikuvuta, ngati ndikuyenda kuti anthu angofa mosakhala bwino, ena kudwala matenda osakhala bwino, ngakhale ndoti apolisi amene apolisi malamulo anoti kulibe fiti, koma zinthuzo zikuchitikadi za ufitizo. Sanga machizungu timati matsenga, inde, zawo matsengazo zikuchitikadi, anthu akuvutika, akuvulazika, akumwamwalira ndithu. Koma ngakhale kuti boma limanena kuti kulibe ufiti, anthu akuyesetsabe bwino kuti athane nazo nkhani za ufitizo, chifukwa amati akangogwira munthu akumapheratu pompo. Ndizija zinachitikanso nthawi inake ku Blantyre, kuNdirande muja, noti mwana anayitanisa anthu kuna kuti mayi angawa, amayi akati afa, anati mayi angawa sanafe, akabwera amayi ang'ono amayi anga aja, akabwera amayi anga adzuka. Izi zinapekeza zapeka maphokoso anthu pamene paja mukatenga amayiwo abwere. Apolisi ndikuti anatchingiriza kuna kuti asapite, kufa sangana amaopa kuti mwina akapangidwa chipolowe, akaphedwa, akapangidwa zosakhala bwino. Ndi analetsedwa kuti asapite mpaka na nthawi imene anena mwana kuti kangodusa 5 koloko amayi anga atani, ndoti apitirira amwaliradi. Etu, nde izizi zinthu zinazi boma lizitha kuona kuna kuti ngati akunena izizi, nga mwana ananena zimenezozo, adakangoyesera chabwino ndikupanga zona kuti mwanayo apange adzuke, apange amayiwo abweredi adzaone mayi akeyo kuti adzuka kapena sadzuka. Adakangoyesa zinthu ngati zimenezizi, ndi pamene adakapanga noti kunja kuno ufiti uliko kapena ayi. Ngakhale sinangamanena kuti ayi, zinthu zizi zosapanganika, sitingadziwe zinoti apanga ngwakuti, pomwe asing'angena amanama, amanena zona kuti ayi, chichi anapanga ndo akuti, pomwe atapanga ni munthu wina. Iyayi, izi zomwezi zingatiso za mabusa fana, mabusa amalopa amapanga maprofesa awo osiyanasiyana ono kuti ayi, pakuti paja pamene akupanga ni zimenezi zingati zausing'anga zomwezi. Ndechonde anthu akamva china chake ino ayikireni, osati kuwayikira kumbuyo, fine, koma kungokwathandiza mu njira ina kunoti azilandira chitetezo and kuonesesa kuti zinthuzo ndi zoona kapena ndi zabodza. Kwa maherbs anthu ndi using'anga nkumene, maherbs tikumamwawa ndi za using'anga nkumene, chifukwa sing'anga amati kuti udziwe mankhwala umayenera kunoti zina ndithu tiyendepo. Olo amene achipatalawa ambiri amatenga mankhwala ena kwa ndani? Kwa anthu ngati amaherbs, amakatenga kwa anthu ngati amene aja, kufunsa kuti kodi izizi zimachiza matenda anji? Nde mamidzi enawa ngati zikuchitikabe zimenezizi, kwayo mbali yanga ndikhoza kupanga encourage kuti zizichitikabe, fa fiti zikumatopetsa. Fiti umene kuti ikulodza imayiwazo, ikakulodza lero ikuwazo kuti wakatenga mankhwala ena wachira, ikubweranso noti owa munthu uja wachira, imadzakulozanso mawa. Nde chifukwa anthu amakhala ndi mkwiyo, kungopheratu basi, kuna kuti zizi fiti iyi zisatisokonezenso pamudzi pano, tikhale mwamtendere pamudzi pano. Chifukwa anthu amangopeza noti akungotani, akungopheratu zinthu zija, noti ayi, munthu uyuyu angofa basi, apite, asatisokonezenso, mwina azasiyira mwana wake nyanga, nyanga zoti ngotcheratu, amapeza kuti akotcheratu ndi nyumba yomwe, kuwotcha ndithu. Ena anthu ambiri panopa ndefiti ndezikumagwidwadi, ndi anthu akagwira angopha nokha. Sinanga malamulo kulibe, unaa kuti kunja kuno kuli fiti, ndi anthu angoti, "Oh, tingotinyiratu, tingotinyira kugwira imeneyo, titinyiretu basi." Ne mamidzi ambiri kumudzi kwathu ineyo anatengapo ndithu sing'anga kuti adzayendere uno, kuti aliyense amene chimake chimmake pa chipumi ndi amene akutamba, ndi amene akuwononga azinzake pamudzipo. Ngakhale mudzi wathuwo uli ngoti tonse ndife pachibale, ndife mamoyozi tokhatokha, zinachitikadi. Amapeza kuti ena amagwidwa pamenepo, kugwidwa ndithu kwayikapo teropo. Ndakagwidwa, sinanga m'bale wako ndi m'bale wakobe, zimapeza kuti angomugwira, angopanga zono kuti amuchose ufiti, osati kuti mpakana kumumenya, kumpanga chanchani, iyayi. M'bale wakobe ulakhale kuti ndi fiti, kakhale kuti ngwakuba, ndi m'bale wakobe, umamvera chisoni. Ndiye zimapeza kuti amamugwira, akamugwira muja ampanga kuti achose ufiti uja by force. Ndi amachotsedwadi, achotsedwa ufiti uja. Akachotsa basi, pezana kuti ayi, mawa tizapaso zina, kuti ayi, wina akudandaulanso nokuti ndilephera kubwera kumudzi, fa khaini kuti kabwera kumudzi ndi madwala, zosakhala bwino zija. Wina asalemere, zinoti ayi, amene uja tithana naye, akalemere kuposa mwana wa ine. Aya, amene uja agula bwanji galimoto ine isanagule galimoto? Zomwe zimafiti zimapeza kuti tikumapeza kuti tikukhwima mabanja paja, tikukhwimirana. Mkazi osadziwa kuti mwamuna akundikhwimira, mangodabwa zochitika noti kodi zikusintha bwanji zochitika mnyumba muno? Ine ndikudwala bwanji? Chakuti chikuchitika bwanji pa ine? Ndikungonda chifukwa chani? Zaufiti zokhazokhazi. Ndi anthu amene akamagwidwa asamapasidwe mpata ndithu, adzichotsedwa. Ngati wena afuna kuphawo, zimenezo ndi zawo, adzipha, koma azingochotsedwa ufitiwo, kuna kuti pamawa sadzapheso wina, pamawa sadzawonongeso wina, sadzadwazikenso wina. Inoti izizi saname, ineyo zaufitifitizi ayi, zinandikwana. Fana kuti bodza anthu akuonjeza kutamba. Ena amene kuti awoleke bwino, wachimatha kuona wekha umapemphera muja, ukamalota muja umene unoti akuti aja akupanga zakuti zoti sungakhulupirire noti awawa akandipange zimenezi, zimene alilimu chuma chonsechi akandipange zimenezi, eyayi. Ena amakhala kuti basi kungokuda ziyombe, zinoti mwina uli ndi mimba, akukupezera kupangira mankhwala, noti ameneyu akhaula, amene akabereke, chifukwa ineyo sinakwatire, sinaberekepo, akabereka ameneyu mwana ng'onong'ono akandipitirire ineyo. Basi kungoboweka nawe, akakupeza akakupangira mankhwala, akakulodza zoti zosakhala bwino zija, zoti anthu sa abale ako ndi komwe. Kalekale muja tinkanoti m'bale wako ndi amene amakupha, koma panopa ayizafika poopsa, olo wadera akupangira mankhwala, akumakupha ndithu bwinobwino. Makamakaso azimayi, noti azimayi akangoona kuti mwina mwamuna wawo akuyenda ndi mkazi wina, mkazi akuwapanga chipongwe, kani mkaziyo ndi nzawo, amapeza kuti apita ku mankhwala, akapanga mankhwala amene kuja akumupweteka mamuna uja, akamupweteka mkazi uja. Inde, zimakhala kuti mtima umawawa, koma zina amafuna kuti kungozisiya. Mfitiwo usiyeni, zinazo kungozisiya. Pemphera, Mulungu ndi amene amamenya nkhondo nthawi zonse, amatimenyera nkhondo. Nde kamudzi kamene kaka kadakangolimbikira mapemphero, sinanga kuvuta keso zoti tikati mapemphero amabwera ma false prophet iwa akumatinamiza zina ndi zinazi, kapeza kuti tikakolo tipemphere zinazi zikumachoka, kazi umayendanso mu ufiti momwemu, kamu satana momwemu. Ndekuti ukapeze prophet weniweni zimavuta, chifukwa mwina anthu anapanga zimenezi. Koma chachikulu ndikuchilimika kupemphera, kulimbikira ndithu kupemphera, kuna kuti kankhalidwe kaufitika kasamachitike pamalo po. Ukalimbikira kupemphera, ukayika chikhulupiriro chako pa Mulungu, fitifitizi sizitani, sizikhalaponso iyayi. Ndinomananso masing'anga ena ambiri amapita ndithu kapempheranso kaye kuchalichi. Ene ula akupatse mankhwala, amazinoti mankhwala awa mu dzina la Yesu ukachira. Kaso makhala noti mwina anaito kuonetsera mankhwalawo, kunoti azikupatsa mankhwalawo kachani, sindidziwa. Koma ena amachula noti mu dzina la Yesu ukachira, ndoti amakhulupirira noti pemphero ndimene limatani, limachiza munthu, osati mwina mankhwalawo, poti mwina mankhwalawo anapanga ni Mulungu, ndi amene angakuchize munthu. Ndi zoti nzosalakwika eniso mwina poti idea anapereka wampasa munthuyo, anampasa ndi Mulungu knowledge imene yoti azipanga mankhwala, azichiza anthu, osati aziloza anthu, koma azichiza anthu, anampasa ndi Mulungu. Zimene zopanda dandaulo, zosadandaulitsa. Nde asing'ankhanu mukamagwira fiti, muzigwira fiti enieni, osati kuti kuwagwira ndikuwapanga ndikuwasiya, kapena mungogwira foti wina wake wakudishani ndalama, nokuti mugwire wakuti ndimadana naye, ndimunamizire wakuti kuti wina ayaluke, iyayi. Nde kumayisetsa kuti fiti zimene ngati mukufuna kugwira fitizo, gwirani fiti zoyenerera, gwirani fiti zenizeni, osapanga za chinyengo iyayi. Apolisiwo tikhupena kuti amutulutsa munthu, sinanga mlandu kuti ogwira fitiwo kulibe, amutulutsa. Ngati samutulutsa, anthu andavutabe fo, sinanga iwo afuna loli chipulumutso kwa munthuyo, noti apulumutse pamudzipo. Ndiye sina ena anena zone kuti yayi, mlandu wa fiti woti kuli fiti kunja kuno kulibe. Ndiye singanga alese pano makhala ndi ma licence onoti ozitetezera. Akanena zone kuti ine ndi malamulo anga mwakuti mwakuti, licence yanga ndi yoyenera kuti ndigwire ntchito imeneyi, licence yanga ndiyi. Nde apolisi, gwirani ntchito yanu, yesesani noti munthuyu mumutulutse malingana ndi malamulo anuwo, mumutulutse munthuyu, asakhale ndithu akagwire ndithu fitizo yabwino. Malamulo anu amati fiti kulibe, koma akagwirebe fitizo kunoti anthu apamudzipo apulumuke, akhale mwamtendere. Kunja kuno fiti ziliko, osamangoti fiti kulibe, iyayi, fiti ziliko. Nimene ndimapangira pano pa Malawi page, dzina langa ndine Irene Moyo mwa nthawi zonse. Inde, timakhala noti kunja kumaphokoso yanjani, musadandaule. Pano sinanga noti kungoyamba ka ofesi kathu, koma nthawi ina ndithu dzapanga improve, noti dzakhala pamalo oti achete, tizidzamvana inu ndi ife. Inde, phokoso limene limatha kutisokonezanso ndi ife tomwe, kuti uyankhule choti uyankhule choyenera chimathawa zija waona zija, wawerenga zija, waonaona zija, zimapeza kuti zakubalalika, ukanika kutani, ukukanika ndithu kuti unene bwinobwino. Nde muzitikhululukira. Inde, kuno ndikumalawi, mudziwa kuti umphawi ngosayamba yetu. Nthawi zonse usaiwala panga like, comment and subscribe. Usaiwala anzanga King Kadeshi, ndi dzina langa ndine Irene Moyo mwa nthawi zonse. Sharp.